he is in my car, or it is in my car. Mae o'n yng nghar i. Mae o'n yng nghar i. Mae o'n yng nghar i. Where are his teeth? Lle mae ddanadd o? Lle mae ddanadd o? Lle mae ddanadd o? Mr. Lebowski has sold his carpet. Mae Mr Lebowski wedi gwerthu ei garped. Mae Mr Lebowski wedi gwerthu ei garped. Mae Mr Lebowski wedi gwerthu ei garped. I love you. Dwi'n dy garu di. Dwi'n dy garu di. Dwi'n dy garu di. I've hurt my leg. Dwi 'di brifo nghoes. Dwi 'di brifo nghoes. Dwi 'di brifo nghoes. There is something in your eye. Mae 'na rhywbeth yn dy lygad di. Mae 'na rhywbeth yn dy lygad di. Mae 'na rhywbeth yn dy lygad di. What is your surname? Be ydy dy gyfenw di? Be ydy dy gyfenw di? Be ydy dy gyfenw di? I don't understand him. His accent is too strong. Dwi ddim yn ei ddeall o. Mae acen o'n rhy gry. Dwi ddim yn ei ddeall o. Mae acen o'n rhy gry. Dwi ddim yn ei ddeall o. Mae acen o'n rhy gry. I don't understand her. Her accent is too strong. Dwi ddim yn ei deall hi. Mae hacen hi'n rhy gry. Dwi ddim yn ei deall hi. Mae hacen hi'n rhy gry. Dwi ddim yn ei deall hi. Mae hacen hi'n rhy gry. My cat is in Larius's house. Mae'n nghath i yn hilarious. Mae'n nghath i yn hilarious. Mae'n nghath i yn hilarious.
Where are their children? Lle mae plant nhw? Lle mae plant nhw? Lle mae plant nhw? My grandfather came from Glasgow. Oedd fy nhaid i'n dod o Glasgow. Oedd fy nhaid i'n dod o Glasgow. Oedd fy nhaid i'n dod o Glasgow. We don't want to hear her. Da ni ddim eisiau chlywed hi. Da ni ddim eisiau chlywed hi. Da ni ddim eisiau chlywed hi. My head hurts. Mae mhen i'n brifo. Mae mhen i'n brifo. Mae mhen i'n brifo. Where has our house gone? Lle ma'n tŷ ni 'di mynd? Lle ma'n tŷ ni 'di mynd? Lle ma'n tŷ ni 'di mynd? His wife has left the house and his children have frozen in the garden. Mae wraig wedi gadael y tŷ ac mae ei blant wedi rhewi yn yr ardd. Mae wraig wedi gadael y tŷ ac mae ei blant wedi rhewi yn yr ardd. Mae wraig wedi gadael y tŷ ac mae ei blant wedi rhewi yn yr ardd. Where has your friend gone? Lle ma'ch ffrind chi 'di mynd? Lle ma'ch ffrind chi 'di mynd? Lle ma'ch ffrind chi 'di mynd? Does she love me? Ydy hi'n yngharu? Ydy hi'n yngharu? Ydy hi'n yngharu? I didn't recognize her last night with her beard. Nes I ddim nabod ei neithiwr efo ei barf. Nes I ddim nabod ei neithiwr efo ei barf. Nes I ddim nabod ei neithiwr efo ei barf. My name is Lee Warch. Yn enw I ydi Llywach. Yn enw I ydi Llywach.
Yn enw I ydi Llywach. She has bruised her leg. Mae hi 'di cleisio ei choes. Mae hi 'di cleisio ei choes. Mae hi 'di cleisio ei choes. Take off your jumper. Tynnodd o siwmper. Tynnodd o siwmper. Tynnodd o siwmper. Tynnodd o siwmper. Wash your hands. Golcha dy ddwylo. Golcha dy ddwylo. Golcha dy ddwylo. May I pinch your pen for a minute? Gai fachu dy feiro am funud? Gai fachu dy feiro am funud? Gai fachu dy feiro am funud? Her perfume makes me sneeze. Mae ei phersawr yn neud i mi dision. Mae ei phersawr yn neud i mi dision. Mae ei phersawr yn neud i mi dision. My wife's husband doesn't want me to see her anymore. Dydy gŵr yng ngwraig i ddim isio i mi gweld ei ddim mwy. Dydy gŵr yng ngwraig i ddim isio i mi gweld ei ddim mwy. Dydy gŵr yng ngwraig i ddim isio i mi gweld ei ddim mwy. I can hear you but I can't see you. Dwi'n gallu dy glywed di, ond dwi ddim yn gallu dy weld di. Dwi'n gallu dy glywed di, ond dwi ddim yn gallu dy weld di. Dwi'n gallu dy glywed di, ond dwi ddim yn gallu dy weld di.